مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين هذا المجلس وببركة من حضر هذا المجلس وببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 110 paling tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif wa hafizahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain. Amin. Masih membicarakan tentang sembahyang atau salat sunat rawatib, yaitu sembahyang sunat qabliyah ba'diyah. Nomor 1, salat sunnah 2 rakaat sebelum fardu subuh disebut dengan salat fajar, karena waktu itu sudah terbit fajar. Terbit fajar itu bukan matahari lah, bukan matahari. Jadi bila terbit fajar itu tandanya masuk waktu sholat subuh. Azan orang biasanya di masjid langgar. Nah, imbat tuntung azan kita sunnah sembahyang sunnah sebelum fardu subuh, namanya sembahyang sunat fajar. Dan ini termasuk sunat yang sangat ditekankan sekali untuk menggawi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Nabi. Artinya 2 rakaat salat fajar, yaitu sembahyang sunat 2 rakaat sebelum fardu subuh, itu pahalanya lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Jadi dunia dan seluruh isinya nih nah, dengan kemewahan-kemewahan mata benda dunia nih nah, dibandingkan dengan kita mengerja sembahyang sunat 2 rakaat sebelum fardu subuh, itu jauh lebih baik sembahyang sunat sebelum subuh itu. Nah, apakah lagi kita sembahyang subuhnya? Jadi bila orang kawa mengerjakan sembahyang sunat fajar ini nah, ini sugih, padahal sugih maksudnya sugih pahala. Siapa aja di dunia ini misalnya yang paling penyugihnya tah, itu masih kalah lagi walaupun harta benda sugih. Karena kan kita memandang akhirat kan lebih baik daripada dunia. Wal akhiratu khairun laka minal ula. Akhirat lebih baik daripada dunia. Di pandangan orang beriman gitu, akhirat lebih baik daripada dunia. Jadi misalnya ada orang sugih, banyak isi harta, kita kan usah bihiri. Bila kita kawam mengerjakan sembahyang sunat fajar 2 rakaat, kita ini sugih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita ini untung dipilih Allah taala kawam mengerjakan itu, karena itu lebih baik daripada dunia dan seluruh
isinya. Nah, namun sudah tahu ini hadis, maka berusaha untuk menggawi. Nah, tentunya kan ini sungsung bangun, jangan melandau, jangan malah melandau. Tapi ada juga sebagian riwayat mengatakan saking ditekankannya ini sembahyang fajar untuk digawi sampai dikodok, lamun kada sempat mengerjakan di waktunya sunat dikodok, kada wajib pang lainnya sembahyang sunat aja bang. Misalnya kita hendak amat ada orang di masjid misalnya, ya Allah, gitu. Hanya kita bangun misalnya, oh ya Allah biha, itu sudah di masjid nih. Hanya kita bangun ya Allah, kami hai misalnya, lo istrinya wudu, ke masjid orang kamat dah, nah sembayangnya kita, nah, sembayang subuh berjamaah, ada sempat tadi sembayang sunat fajar, di kodok, sunat di kodok. Cuman mang kodoknya tuh jangan di masjid. Kena orang salah sangka aja banyak mengerjakan ba'diyah subuh ya. Nah, jadi fitnah maksud jadi fitnah itu orang sangka buruk. Nah, kecuali pada bahannya ini aku nih sembahyang sholat fajar namang kodok, nah jadi jangan diitirat lah jar misalnya tuh. Sampai di kodok jar sunat di kodok aman kada sempat tegawi sunat fajar nih sebelum subuh. Nah ini luar biasa neng pahala nih ya lah, pahala tuh ya surga mah. Pahala tuh nikmat di dalam kubur. Pahala tuh surga, ya tuh naranya pahala tuh ya gini. Upahnya surga, upahnya nikmat di akhirat gitu nah. Amun duit 10 miliar sedikit aja deh tah. Yalah. Duit 10 triliun dibandingkan ini, tadi kan bandingannya lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Dunianya dan seluruh isinya dan kemewahannya nih kalah. Lawan sembahyang sunat fajar nih. Sayangnya ditinggal gitu nah. Dan kita diberi taufik oleh Allah Ta'ala kawa menggawi ini sembahyang sunat fajar nih. Coba biarlah kita bandingkan dah. Pian diisi patuhan, anggaplah gubernur. Pian diisi patuhan gubernur. Kawan pian gubernur nih, rakaat gubernur nih. Salahnya malam ini menelepon gubernur nih. Telepon nih pian. Assalamualaikum Pak aja. Waalaikumsalam ya pian. Kenapa Pak Gubernur? Malam ini kaulah datangi ke rumah ya. Gubernurnya di Banjar misalnya, di Banjarmasin. Bapak ambil duit 10 triliun ya. 10 triliun ambil duit ya. Tapi jam 2 malam. Jam 2 malam. Dan kada boleh lewat daripada jam 2, lewat daripada jam 2 kada jadi beri. Kayak apa yuk perasaan kita waktu itu? Ada taguring saw kita. Mempersiapkan benar kita hendak berangkat ke Banjarmasin. Padahal misalnya harinya hujan. Amunnya hari hujan tuh kayaknya kada jadi masalah bagi kita. Banjir pulang. Dan itu kayaknya kada jadi masalah bagi kita. Jambatan pagat pulang misalnya. Hakun menguliling di jalan Omaan sana itu nah. Asal jam 2 nya tepat waktu sampai ke Banjar. Karena ini si gubernurnya sudah menjanjikan 10 triliun kata deh. Barang aja 10 miliar 10 triliun kah? Dalas kada guring kita. Dalas kita menyewa mobil atau menyewa kendaraan tulak ke sana. Walaupun misalnya gagaringan menurut kita nih, tetap kita datang ke sana. Sayangnya berapa 10 triliun lewat daripada jam 2 hangus baratnya. Nah, maka kita akan berusaha benar Allah. Bahkan kita kan hakun guring malam itu. Kita tulak malam itu. Itu baru manusia berjanji. Padahal manusia itu bisa juga menyalahi janji. Ini Allah Ta'ala berjanji melewat lisan kekasihnya Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad bersabda, 2 rakaat sembahyang sunat fajar digawi, itu dia akan mendapatkan pahala lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Menang 10 triliun tadi itu dibandingkan dunia ini kecil aja.
Nah, jadi orang beriman itu iya mungkin kadang-kadang kita ini mungkin kada tahu ya Allah atau iman kita lemah. Jadi kayak menghawaikan biasa ya dengan nang sunnah-sunnah Nabi Muhammad deh. Coba nang kayak tadi kan bupati berjanji pasti kita datang ambil duit. Ini Allah Ta'ala ada pernah menyalahi janji. Allah Ta'ala pasti menepati janji akan diberikan pahala itu kepada hambanya yang mau mengerjakan sembahyang sunat fajar ini 2 rakaat. Sayangnya tertinggal. Nah, tentunya sembahyang subuhnya digawi juga imbahnya ya Allah. Nah, lapos niatnya sembahyang sunat fajar nih. Usalli sunnatas subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Jadi kada usah berbuat nang sunnata qabliyatas subhi, jangan berbuat qabliyah karena ba'diyahnya kada ada. Eta. Jadi langsung aja usalli sunnata subhi. Bukan usalli sunnata qabliyatas subhi, bukan. Karena ba'diyahnya kada ada. Nah, usalli sunnata subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Lalu kita bertakbir Allahu Akbar. Ya Allah. Nah, artinya di dalam takbir Allahu Akbar itu berniat aku sembahyang sunat subuh 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, itu niatnya di dalam takbiratul ihram. Ya. Dan lebih bagus lagi di rakaat pertama sesudah membaca Fatihah, baca surah Alam Nashrah. Apa aja kelak? Alam Nashrah. Surah Al-Insyirah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak dan seterusnya. Apa ya? Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Namun kada hafal ya qul ya ayyuhal kafirun kita. Mun kada hafal Jepang qul ya ayyuhal kafirun ya, kada bapak Jepang kada pakai ayat asal baca Fatihah. Sahaja. Nah, dan pada rakaat kedua sesudah membaca Fatihah baca surah Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil dan seterusnya. Surah Al-Fil kan. Jadi di rakaat pertama sudah Fatihah Alam Nashrah, rakaat kedua sudah Fatihah Alam tara kai. Nah, itu ada riwayat bunyinya kayak ini. Man shalla bi alam, kadida bang situ lah. Tulis man shalla bi alam wa alam lam yusibuhu alam. Barang siapa sembahyang sunat fajar sesudah Fatihah ayatnya Alam Nashrah sekalinya bacanya. Rakaat kedua sesudah Fatihah Alam Tarakai. Lam yusibuhu alam. Niscaya dia tidak ditimpa oleh penyakit. Tidak ditimpa oleh penyakit. Artinya amun gagaringan tuh ada Jepang, emang kada garing kena kayak Firaun pulang kena apa Tuhan. Jadi ada aja garing setahun tuh ada aja, cuman kada penyakitan, kada rancak amalannya tuh. Alam Nashrah wan alam tarakai ayatnya kan nyaman kalau bila kita nih sehat terus ya Allah, berkat mengamalkan ini mensehat nih nyaman beribadah nyaman ya Allah, mengaji menuntut ilmu nyaman. Mun garing bisa parai mengaji lah, garing ngalih ibadah. Nah, lain kayak Imam Syafi'i lah. Imam Syafi'i itu sidin diberi ujian oleh Allah Subhanahu wa taala punya penyakit bawasir. Bawasir itu keluaran darah di burit, di lubang dubur tuh titik ada bambihan tuh titik sidin walaupun misi penyakit itu tetap sidin mengajar. Tetap sidin mengajar, cuman sidin bertanai di bawah
Tentu sidin duduk di kursi kah atau pokoknya tertinggi, ditanai pakai wadah burit sidin tuh. Jadi darah tuh titik titik tetap sidin mengajarkan ilmu. Imam Syafi'i tah. Kayak kita bisa parai soalnya mengaji alasannya napa kenapa pina mengotori masjid ya, padahal ada aja wah ini orang menjual pampres untuk orang tua. Nah, kalau di zaman bahari kan tidak itu kayak orang haid hal lagi titikan darah kayak orang istihadhah lagi ini lalakian Imam Syafi'i lalakian cuman sidin menyandang bala kayak kira lah sidin wali autat pangkatnya Imam Syafi'i itu. Nah, titik ada bambihan tuh sambil majar sidin betanai di bawah darah sidin itu betanai lawan baskom apalah bejana. Nah itu Imam Syafi'i tetap sidin mengajarkan agama. Ada juga kisah unik tentang Imam Syafi'i. Malam tadi orang sudah berkisah juga masalah ini tuh di tempat lain bang. Kan Imam Syafi'i ini imam kita ya lah. Siapa ngaran sidin ya? Muhammad Nasridin bin Idris Asy-Syafi'i. Bukan ngaran sidin itu Syafi'i, ada. Syafi'i itu nisbah kepada Tuan sidin yang bernama Syafi'. Pian misalnya bisi Tuan misalnya nomor berapa? Narannya misalnya Sabran misalnya As-Sabrani. Nah kayak itu. Misalnya Utuh As-Sabrani, Anang As-Sabrani gitu. Dinisbahkan kepada Tuan sidin Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Karena ada pada Tuan sidin itu namanya Syafi'. Jadi Imam Syafi'i ini suatu ketika sidin baelang karomah murid sidin yaitu Imam Ahmad bin Hambal. Kan Imam Ahmad bin Hambal itu murid sidin. Kan imam dalam ilmu fikih ini mujtahid mutlak namanya. Ada 4 pula. Imam Abu Hanifah ya Allah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal. Kalau Imam Malik itu baguran Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i ulang bisi murid namanya Imam Ahmad bin Hambal. Nah, kalau di daerah Indonesia ini banyak yang menganut mazhab Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ini suatu ketika sidin baelang ke rumah murid sidin Imam Ahmad bin Hambal. Nah, baelang. Dan bermalam juga. Bermalam. Jadi sebelum guringan makan malam. Imbah tuntong makan malam, mungkin sudah sembahyang Isya. Lalu Imam Syafi'i ini menginap di rumah Imam Ahmad, disediakan kamar besan tamu. Situ sidin istirahat. Nah, pas subuhnya Imam Ahmad ini kan bisi anak perempuan. Ujar nang anak perempuan Imam Ahmad nih, bapandir. Bah jar. Bapandir lawan Imam Ahmad nih. Bujur garang nih tuh nang ujar orang Imam Syafi'i itu bujur garang nih tuh. Iya garang nih tuh. Nang ujar orang ulama besar Imam Syafi'i ini tuh. Nang orang mengisahkan tentang kebesarannya, kealimannya, kawaliannya itu ujar nang abah, inggih, iya ayah, wahai anakku, kenapa gerang jadi ikam betakun kayak itu, mereka meragukan. Jadi jar anak perempuan Imam Ahmad, ulun lihati, ulun tilik, ulun perhatikan tiga macam yang dilakukan oleh seseorang nampian anggap Imam Syafi'i ini tinam lain pang kada denang mencontohkan akhlak ulama. 3 macam ulun perhatikan. Napa garang wahai anakku nang 3 macam tuh ikam perhatikan. Ujar nang anak Imam Ahmad, pian mahetlah malam tadi
Waktu Sidin makan, gancang benar, bertambah terus. Ibaratnya nang 5 kali bertambah. Ulama gerang nang kayak itu ya. Orang ulama tuh sih kita jemakan ya. Anak Sidin deh. Ulama apaan ini? Jarbian makan gancang benar, gancang berpian. Ini bertambah berapa kali? Itu yang pertama. Yang kedua bang, wahai anakku, kenapa nih kamu perhatikan nang pina-pina lain daripada perilaku ulama? Ketika dia masuk kamar malam tadi, anak guring, ulun hintip makan. Mungkin di lubangnya kah, melintip gitu. Ulun hintip makan, langsung berbahaya orangnya sampai subuh. Kada kisah sembahyang tahajud. Sedangkan pian sembahyang tahajud mana sama lama oleh abah. Ulama apaan ini? Guring aja orangnya. Memperhatikan. Pada danau sarakaat pun ada di sembahyang. Nang nomor 3 bang, wahai anakku, nang ikam pandang aneh kepada ini orang. Nang nomor 3, tadi sembahyang subuh tadi, kan sembahyang subuh berjamaah pian. Ulun hati kan di debu uduk, kan ada lihat buduk, kepauduan kita kan dari jua, mencet bangun daripada tidur langsung sembahyang, ada buduk sembahyang subuh, ujar nang anak nih, nah, Imam Ahmad kada mau sini langsung nang sangka buruk kada mau, cuman maklum lah kan kekanakan masih remaja nang anak sini nih, anu gitu menyangkan kayak itu. Nah, lalu Imam Ahmad pun mendatangi Imam Syafi'i. Perguruan Sidin kan Imam Syafi'i nih. Wahai guru, ampun maaf benar nah, ulun tak bertakun. Sebagaimana nang ditakunakan oleh anak ulun. Anak ulun ini memperhatikan pian, dengan 3 macam nang ini itu asa kada terima itu nah. Ayo aja misalnya apa gerang? Nah, kenapa aja pian malam dari itu ganjang benar makan? Tapi ulun kada apa-apa pang pian ganjang makan sebagai tamu ulun seneng benar. Cuman ulun udah takut. Nah supaya kada lagi sangka-sangka buruk kan bagus gitu lah. Bila kita tuh melihat orang pina malam lain itu baik kita takuni daripada kita menyambat di belakang. Mungkin kita menyambat di belakang kita buruk sangka jadinya gibah. Baik kita takuni, pian apa jadi kayak ini. Aku kayak gini, nah jadi tahu kita. Nang kayak Nabi kita, nih dipotong sedikit kisahnya. Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Sidin ini di suatu malam berjalan dengan seorang perempuan. Yang perempuan itu bukan mahram bagi Nabi Muhammad. Jadi dari jauh-jauh sahabat Nabi melihat, kenapa jar Nabi ini berjalan lawan seorang perempuan yang perempuan ini bukan mahram dan bukan istri Sidin. Ada tuh seharusnya kan dia bertakon oleh Nabi. Jadi Nabi menjelaskan, makanya kalau sangka-sangka nih bahaya. Bisa sangka buruk jadinya. Lalu inya ini hendak meliong. Nang kasa kada nyaman melihat Nabi nih gitu nah. Dikiau Nabi, sini, sahabat, sini. Nabi ikam. Kada ulah hendak beliong naik, aku tahu wahainya Nabi. Ikam nih kada nyaman kelon aku. Kada nyaman melihat aku nih berjalan dengan seorang perempuan. Lalu ikam beliong, tahu ya aku aja Nabi. Nah, jadi aku jelaskan, ini istriku, aku hanya menikahi dia dan aku kada sempat menghabarkan kepada sahabat-sahabatku. Itu cara Nabi menjaga hati sahabat supaya kada buruk sangka. Nah kayak itu juga kita bila ada apa-apa misalnya lebih baik kita takunakan kenapa pian jadi kayak ini. Jadi kan dapat kita penjelasan namanya tabayun namanya. Supaya kada buruk sangka. Nah, jadi kenapa jadi pian makan gancang benar? Ya. Nah, jadi Imam Syafi'i menjawab, aku nih sengaja makan gancang
Karena aku yakin makanan ikam ini halal. Dan ikam ini wahai Ahmad orang nang pemurah. Sedangkan disebutkan dalam riwayat makanan orang nang pemurah itu obat bagi segala penyakit. Bila kita tuh ada bisi kawan orangnya pemurah dan makanannya halal, imbo makan gajah-gajah makan. Jadi obat itu. Nah, jadi kita melihat misalnya ada ulama makan genjang, genjangnya pada orang, jangan buruk sangka kita. Kalau bina sih din ulama ini menyangka nang tuan rumah ini pemurah, yalah makanannya halal, itu obat bagi segala penyakit. Tapi makanan orang yang pelit itu penyakit daripada segala penyakit. Misalnya ada orang ini pemalar, orang ini engken, bakhil, kita makan di situ, itu penyakit kan? Maksud penyakit itu bukan penyakit zahir. Pokoknya kurang bagus lah. Karena inya tuh memberikannya tuh kayak terpaksa. Nah makanya aku makan gancang jam Syafi'i karena makanan orang pemurah itu obat bagi segala penyakit. Makanan orang pemurah yang halal itu. Nah, nomor 2 Pak, ulun takonakan non pian. Nah, karena jar anak ulun nyobang lah, ulun kada mengitirat pian, jar anak ulun. Inya nih memperhatikan pian nih jar malam tadi masuk kamar langsung berabah, langsung guring. Dilihat kada terlihat sembahyang tahajud, maka pian ulama besar. Nah jadi Imam Syafi'i, aku malam tadi masuk kamar, lalu aku meletakkan kepalaku di atas bantal. Sebenarnya aku kada guring. Aku waktu itu dibukakan Allah Subhanahu wa taala seakan-akan Al-Qur'an ini ilmu Al-Qur'an ini terbukaan berataan. Ilmu hadis Nabi Muhammad ini terbukaan berataan, dan waktu itu Allah taala membukakan futuh. Lain butuh lah, futuh itu terbuka segala ilmu sehingga Allah Subhanahu wa taala membantui aku pada malam tadi merumuskan 72 masalah fikih. Ya bayangkan Imam Syafi'i sambil berabah aja kawam merumuskan, merangkum, mengarang atau memecahkan 72 masalah fikih. Nah, yang mana dengan ilmu fikih itu kata Imam Syafi'i, aku akan memberikan manfaat kepada seluruh umat Nabi Muhammad nanti di akhir zaman. Sampai sekarang kita menganut mazhab Imam Syafi'i dan kita dapat berkatnya Imam Syafi'i, berkat sidin gitu. Kan jadi sidin kada goreng. Dan itu jadi sidin kada ada kesempatan lagi aku untuk sembahyang tahajud. Saking sibuknya aku merincikan, merumus, merangkum 72 masalah fikih itu, aku kada sempat sembahyang tahajud. Nah, berarti itu kan lebih manfaat pula karena sidin itu mengarang kitab gagasan umat Nabi Muhammad banyak. Orang sembahyang tahajud untuk pribadi sendiri aja. Ujar Imam Muhammad kita hartian pada ulun nyatailah peguruan bang. Artinya pian ini manfaatnya untuk orang banyak. Ulun sembahyang tahajud gak sendiri-sendiri aja. Nang nomor 3 jar anak ulun bilang, kenapa pian kada wudu? Aku kan kada batal, kada guring. Jadi kada batal, amun guring berapa ya membatalkan wudu. Kita wudu sudah berabah kita, guring kita, itu batal wudu kita. Kemungkinan waktu kita guring itu bisa juga keluar angin, takkan tuh. Aku jadi berabah tapi ada guring. Jadi aku kada batal, aku sembahyang subuh tadi dengan wudu isya. Isya. Nah, luar biasa lah Imam Syafi'i. Jadi makanya kita lawan nih Imam Syafi'i ini bujur ulama lah, bujur wali lah. Jadi bila kita melihat tingkah laku wali itu jangan langsung mengiktirat. Ini bujur wali lah, jangan walian. Ini bujur wali nih, bujur ulama nih, jangan langsung mengiktirat, tapi kita bertakon karena wabian. Jadi kayak ini langsung minta keterangan supaya tidak ada buruk sangka. Itu tadi sekilas tentang Imam Syafi'i.
kembali kepada kitab. Kemudian nomor 2, salat sunnah qobliyah sebelum fardu zuhur 2 rakaat atau 4 rakaat. Jadi sekurang-kurangnya 2 rakaat, paling banyaknya 4 rakaat. 4 rakaat nih bisa ke 4 rakaatnya digawi dengan 1 kali salam, bisa juga 2 rakaat dulu salam, berdiri pulang, 2 rakaat pulang hanya salam, bisa juga. Nah, sekurang-kurangnya 2 rakaat, paling banyaknya 4 rakaat. Sebelum kita mengerjakan sembahyang fardu zuhur tah. Nah, dulu kita menyunat dulu qobliyah zuhur. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla qoblal fajri rak'ataini wa qabla zuhri arba'an wa ba'daha arba'an wa arba'an qablal asri dakhalal jannata." Artinya, barang siapa jar Nabi umat koneh jar Nabi mengerja salat sunnah sebelum fardu subuh 2 rakaat, kan sembahyang fajar misalnya kita gawe misalnya 2 rakaat, dan mengerja salat sunnah sebelum fardu zuhur 4 rakaat, qabliyah zuhur nih 4 rakaat misalnya tegawi, dan mengerja salat sunnah sesudah fardu zuhur 4 rakaat, ba'diyah zuhur 4 rakaat pulang, dan mengerja salat sunnah sebelum fardu asar 4 rakaat. Nah, sebelum asar aja 4 rakaat sunnahnya. Nah, niscaya dia siapa daripada umatku akan masuk surga. Nah, ada harapan masuk surga. Tentunya nang sembahyang fardunya digawi ya Allah. Nah, ini bang melakukan sunnah Nabi Muhammad ini ada peluang-peluang untuk masuk surga. Dan kalau kita mau menggawi barang misalnya ya kalau nang kada kawa hari-hari seminggu barang sekali misalnya kalau diusahakan ada menggawi nang disebutkan ini nah. Ada kena usalinya kena di gitu kena. Nah, terus dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla qabla zuhri arba'an kana ka'adli raqabatin min bani Ismaila." Man shalla qabla zuhri arba'an kana ka'adli raqabatin min bani Ismaila. Artinya, barang siapa salat sunnah qabliyah zuhur 4 rakaat, niscaya pahalanya seperti memerdekakan budak dari keturunan Nabi Ismail. Misalnya ada di antara keturunan Nabi Ismail nih yang jadi budak. Nah, itu memerdekakan keturunan Nabi Ismail itu budak lah, dimerdekakan itu lebih genal pahalanya daripada memerdekakan budak dari keturunan orang biasa, bukan daripada keturunan Nabi Ismail. Nah, keturunan Nabi Ismail ini apabila ada budak kita merdekakan itu pahalanya gonol. Dan kita pun tidak hidup di zaman perbudakan, di zaman sekarang ini kan lagi bisa merdekakan budak toh. Cuman pahalanya ada. Kita dapat seperti memerdekakan budak, yaitu dengan cara kita sembahyang qobliyah zuhur 4 rakaat. Dengan 1 kali salam bisa 4 rakaatnya digabung, atau 2 rakaat salam 2 rakaat salam bisa. Nah, adapun lafaz niatnya jika 2 rakaatnya kayak ini lah membedakan antara wali-wali Allah Ta'ala kah
lawan orang biasa. Itu menjadikan beda tuh kenapa? Di segi amalan sunnah. Di segi amalan sunnah. Ini yang menyebabkan seseorang itu diangkat Tuhan derajatnya si Allah, dijadikan kekasih Allah karena ini menggawi nang sunnah di samping nang wajib. Nah, itu nang menyebabkan seseorang itu diangkat derajatnya si Allah. Jadikan kekasih Allah Ta'ala, dijadikan oleh Allah Ta'ala itu di segi amalan. Amunnya nang juhur sama aja pada 4 rakaat juga fardunya. Orang wali ke orang awam sama juga 4 rakaat juga. Subuh sama aja pada 2 rakaat juga. Cuman nang kekasih Allah Ta'ala yang ini memperbanyak. Amun 4 rakaat juhur itu kan pada kalau lagi dibanyakin lah. Jadikan 5 rakaat lah, udah boleh lah. Jadi nang sunah-sunahnya aja lah, nang dibanyakin. Nang dibanyakin. Nah. Adapun lapos niatnya jika 2 rakaat, misalnya 2 rakaat kita gawi sunat qabliyah zuhur nih, usalli sunnata qabliyat lah barisnya lah, jadi mudhafun ilaih. Sunnata itu kan idafat ke qabliyati, usalli sunnata qabliyatiz zuhri gitu nah barisnya, rak'ataini lillahi ta'ala, usalli sunnata qabliyatiz zuhri rak'ataini lillahi ta'ala. Artinya aku sembahyang sunat sebelum zuhur 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Ayatnya itu kan Fatihah, kuliah kan ya Allah. Itu rakaat kedua Fatihah, qul huwallahu ahad. Nah, adapun lafaz niatnya jika digabung ke 4 rakaatnya. Nah, misalnya 4 rakaat misalnya menggawi digabung jadi satu kali salam. Nah, ini usalinya usalli sunnata qabliyatiz zuhri 4 raka'atin lillahi ta'ala. Usalli sunnata qabliyatiz zuhri 4 raka'atin lillahi ta'ala. Artinya, aku sembahyangkan sunat sebelum zuhur 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Itu niatnya di dalam takbiratul ihram. Nah, ini kan membuat qabliyah kalau sini karena ada ba'diyahnya. Kayak subuh tadi kan langsung ya usah disunat subuh, bukan qabliyatis subhi kada karena kan ada ba'diyahnya. Nah, kalau di dalam fikih itu harus dibuat tipang qabliyah ini, amun kayak zuhur ini. Supaya membedakan mana qabliyah, mana ba'diyah gitu nah. 3. Salat sunnah ba'diyah atau sesudah zuhur. Nah, ba'diyah zuhur ada pulang 2 rakaat atau 4 rakaat. Nabi kita bersabda, ada taruh sudah dalilnya lah. Man hafadha ala arba'in qabla zuhri wa arba'in ba'daha harramallahu ta'ala 'alan nari. Man hafadha ala arba'in qabla zuhri wa arba'in ba'daha harramahullahu ta'ala 'alan nari. Artinya barang siapa memeliharanya artinya ia menggawi terus secara istiqamah, gawi terus nih secara istiqamah akan salat sunat sebelum zuhur 4 rakaat dan sesudah zuhur 4 rakaat, niscaya Allah haramkan dia tersentuh api neraka. Mau kada masuk neraka berarti masuk surga tak. Nah, ini adalah ini apa namanya nang kabar gembira tentang nang padilat-padilatnya ini kadidapang dunia kala ini akhirat terus ini, artinya di akhirat aja kan mengambil hasilnya kadida. Kalau misalnya siapa nang menggawi nang sebelum zuhur, saya bila menulang dapat intan kadida ya Allah kayak itu, bila dapat duit kadida itu dunia itu nang di dalam hadis Nabi ini masa akhirat bertanah. Kisah akhirat dia bisa masuk surga tadi, dapat pahala seperti memerdekakan
budak daripada keturunan Nabi Ismail itu kan pahala-pahala nang kisah di akhirat aja nih toh. Nah, adapun lapas niatnya jika 2 rakaat, nah, ini sholat ba'diyah zuhur nih. Usalli sunnata ba'diyatiz zuhri rak'ataini lillahi ta'ala. Ini sebenarnya sembahyang sunat inilah qabliyah ba'diyah ini nang sunatnya tuh digawi di rumah Bang. Nang sunatnya tuh dimenggawi di rumah. Adapun nang kita ke masjid ini nang pardungnya aja. Itu kalau rumah itu parak aja lawan masjid. Mana aja meluncat kan kayak Nabi kan. Ke masjid itu di masjid, sidin menyunat di rumah. Pas sudah sidin ke masjid amat orang langsung bayang. Amun kita rumah kita jauh lawan masjid, amun pacangan menyunat di rumah, sawat orang tuntungan. Misalnya sepal daripada masjid, orang menyunat di rumah misalnya, pas salatan di jalan orang sembayangan sudah. Nah, amun kayak itu keadaan, lebih baik menyunatnya di masjid saja, bersungsung. Atau misalnya sunat ba'diyahnya misalnya, amun rumah parak aja, sunatnya menyunat di rumah. Contoh misalnya sembahyang zuhur, parak aja menyunatnya ke rumah sunatnya gitu Pak Nabi kita. Tapi lo mau rumahnya jauh juga, misalnya ke sini ke Mataraman itu jauh aja lah. Amunnya menyunat di rumah bisa kada tegawi. Orang misalnya menyinggah, singgah rumah saruan jam. Nah, bisa kada tegawi itu. Atau kawan kita ke warungan jam. Ada kada tegawi, menggawi di rumah. Kada apa-apa sudah menggawi di masjid. Pacangan kada tahu tegawi di rumah, baik gawi di masjid kada apa. Tapi pacangan tegawi di rumah dan rumahnya para masjid, sunatnya menggawi sunat qabliyah ba'diyah ini di rumah. Nah, di rumah. Usalli sunnata ba'diyatiz zuhri rak'ataini lillahi ta'ala. Artinya, aku sembahyang sunat ba'diyah zuhur 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Anu Bang batak ada orang misalnya batakon, pian Bang anu ja kaum jar. Pian sembahyang menyunat di sini aja jar. Padahal para kon rumah, ulun di rumah kakanakan abut pian. Nah itu kan kada memungkinkan juga untuk fokus sembahyang tuh. Ulun misalnya anak mah kejakannya bubukahan misalnya. Amun di sini tenang ulun menyunat misalnya. Nah, lebih baik menyunat di sini ulun pulang. Kayak itu. Jadi nama-nama nyamannya aja, yang penting digawi gitu lah. Yang penting digawi. Adapun niatnya jika digabung ke 4 rakaatnya, misalnya menyunat ba'diyah sesudah zuhur nih 4 rakaat, ke-4-nya digabung usalli sunnata ba'diyatiz zuhri 4 rakaatin lillahi ta'ala. Itu apa usallinya tuh sunat aja Bang, ada wajib. Artinya ini niatnya nih nah dan takbiratul ihram nah. Aku sembahyang sunat ba'diyah zuhur 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala. Mun kita gawe adalah mulai subuh tadi 2 rakaat dan ya. Qabliyah zuhur pulang 4 rakaat, ba'diyah zuhur misalnya 4 rakaat. 10 kah sudah? Yalah. Nah, 10 udah. Nah, ini pulang nomor 4 pulang salat sunat asar pulang nih dikerjakan sebelum mengerjakan salat fardu asar 2 rakaat bisa atau 4 rakaat. Nabi kita bersabda rahimallahum ra'an shalla arba'an qabla al-asri. Rahimallahum ra'an shalla arba'an qabla al-asri. Artinya semoga Allah merahmati atau menyayangi
orang Islam yang sholat sunnah 4 rakaat sebelum sholat fardu asar. 2 rakaat aja kada termasuk didoakan Nabi. Jadi hendak didoakan Nabi supaya dapat rahmat. Maka bila Nabi berdoa ini kabul, ya Nabi, semoga Allah Ta'ala merahmati, menyayangi orang Islam nah sembahyang sunat 4 rakaat sebelum sholat fardu asar. Nah, bila kita kau mengerja, kita dirahmati Allah. Kabul doa Nabi teh. Nah, adapun lapas niatnya jika 2 rakaat, seandainya menggawi 2 rakaat kita sebelum asar lah. Usalli sunnatul asri. Nah, kada membuat qabliyah lah karena ba'diyahnya kada ada. Jadi langsung usalli sunnatul asri itu nah, bukan usalli sunnatul qabliyatil asri kada. Usalli sunnatul asri rakaat ini lillahi ta'ala. Artinya, aku sembahyang sunat asar 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Aku sembahyang sunat asar 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Adapun lafaz niatnya jika digabung ke 4 rakaatnya, nih kalau 4 rakaat kayak nih. Usalli sunnatul asri 4 rakaatin lillahi ta'ala. Artinya, aku sembahyang sunat asar 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Amun kita sembahyang 4 rakaat digabung, tasarah aja biar hendak pakai tahiyat awal kah boleh juga. Hendak ada pakai tahiyat awal kah boleh juga. Nang ke 4 rakaatnya digabung nih. Nah, imba asar kada lah, imba asar kada. Ba'di asar kada. Nah. Kemudian macam yang berikutnya nomor 5, salat sunnah qabliyah 2 rakaat sebelum fardu maghrib. Cuman ini sunat biasa aja lah. Karena Nabi jar sidin kada menggawi nang sunat qabliyah maghrib ini kada menggawi. Cuman ada di antara sahabat nang menggawi dan Nabi pun kada menegur. Artinya tuh boleh aja. Boleh aja. Siapakah sahabat Nabi itu? Kan ada hadis Nabi itu. Ashabi kan nujum bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Ujar Nabi, sahabatku itu berataan laksana bintang, artinya bercahaya dengan cahaya ilmu. Bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum, dengan apa juga kalian mengikuti mereka, sahabat kalian akan mendapatkan petunjuk. Jadi sahabat Nabi itu bila beramalan, kita ikuti, kita dapat pahala aja. Walaupun Nabi kadang menggawi nang sunat nang qabliyah maghrib nih, tapi ada sahabat nang menggawi, kata apa kita gawi juga. Kan itu baik saja. Nah, cuma ada juga sebagian masjid nang maghrib tuh kada nang qabliyah. Contohnya kayak di sekumpul kan biasanya imbah azan maghrib tuh langsung kamat aja kayaknya. Ada nang pakai qabliyah. Ada juga masjid nang kayak kita di sini pakai qabliyah. Ya kada apa-apa juga, bagus saja juga. Nah, ada riwayat hadis dari Ibnu Hibban. Nah, ada hadisnya lah. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam shalla qabla al-maghribi raka'ataini. Tahu ini hadisnya ada apa kada tahu juga lah. Ada hadisnya sekalinya lah. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam shalla qabla al-maghribi raka'ataini. Ada kan hadisnya. Artinya sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salat sunat 2 rakaat sebelum fardu maghrib. Ada sekalinya lah. Dari riwayat yang lain tuh memandangkan Nabi kan menggawi aja. Sahabat menggawi aja. Bisa juga Nabi ini sekali-kali menggawi itulah. Lalu dilihat sahabat. Nah, lapas niatnya usalli sunnata qabliyatil maghribi raka'ataini lillahi ta'ala. Artinya, aku sembahyang sunat sebelum maghrib 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Sebutin lagi lah. Kemudian macam yang keenam, salat sunat ba'diyah maghrib 2 rakaat atau 6 rakaat. Kita tonton sembahyang maghrib itu lalu menyunat kita. Nah, ba'diyahnya itu 2 rakaat.
Adapun maksudnya 6 rakaat itu nanti ditambah dengan sembahyang yang lain. Ba'diyah maghrib itu 2 rakaat aja. Kenapa? Jadi ada riwayat mengatakan siapa yang sembahyang 6 rakaat ya sudah maghrib maka seperti beribadah 12 tahun. Itu masih maksudnya 2 rakaat barang sembahyang hajat kah tambah. Berarti 2 rakaatnya pulang sembahyang istikharah atau sembahyang taubat kah misalnya. Jadi kan 6 rakaat tuh. Bukan nang 6 rakaatnya tuh nang ba'diyah maghrib ada. Nah, dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, Nabi bersabda, "Man shalla sita raka'atin bainal maghribi wal isya'i kataballahu lahu ibadata isnatai asyarata sanatan." Artinya, barang siapa salat sunat 6 rakaat antara maghrib dan isya, artinya imbah maghrib nih. Ini saya Allah tulis baginya pahala beribadah 12 tahun. 12 tahun. Tapi lamun imbah maghrib ini ada saruan, kayaknya enggak gini kan rakaat ini di 2 rakaat dijigin kok. Kasihan orang Madang, tuan rumah Madang. Lawan juga kita saruan nih antara maghrib di sini sempit waktunya. Kita gini membaca nang tahdir itu paling di 30 kali aja. Kata nang sampai 100. Kini kita langsung isaan pulang ya Allah. Nah, jadi kita melihat situasi dan kondisi juga. Lamun kadida sarwan, kada kegiatan imbah maghrib. Nah, kalau kita tuh masing-masing untuk menyunat nang imbah maghrib itu qabliyah maghrib, ba'diyah maghrib 2 rakaat. Kena sembahyang hadiah kan misalnya 2 rakaat hadiah kuitan di kubur nih. Kena sembahyang hajat kan misalnya pulang 2 rakaat jadi 6 rakaat. Siapa menggawi 6 rakaat imbah maghrib atau antara maghrib dan isya itu ditulis pahala seperti beribadah 12 tahun. 2 hari kita menggawi kayak 24 tahun deh beribadah. 3 hari kita menggawi, nah banyak kayak itu. Seminggu aja menggawi banyak benar. Umur kita misalnya 50 tahun aja meninggal. Nah, pahala ibadah kita ini melebihi dari umur kita. Banyak misi pahala artinya nih. Nah, kita nih lah kalau dosa itu dosa banyak juga bang. Kita nih kayaknya kayak ulun aja ngaku ulun nih banyak bisi dosa. Amun sudah dosa nih banyak, barang pahala barang dibanyakin lagi gitu nah. Yalah. Contoh misalnya dosa misalnya miliar misalnya bisi dosa. Iya paling kadang kita bisi pahala tuh 1 miliar saparapat. Nang saparapat tuh pian nang menyebabkan kita kada masuk di neraka. Ditimbang amal tuh tabarat, walaupun tabaratnya saon misalnya, tabarat nang kebaikan pahala nih lepas samsudnya daripada api neraka. Nah jadi mun kita sing banyakan bisi dosa nih apa barang pahala barang dibanyaki juga dibanyakin daripada dosa. Jangan sama. Emun sama tuh masih ada harapan masuk surga bang lah sama. Namun kurang pahala daripada dosa, nah itu bisa sangkut yang neraka, atau banyak dosa. Nah jadi umat Nabi Muhammad inilah, ini termasuk khususiat nih bagi umat Nabi Muhammad nih, nang Nabi umat nang bahari kan didanengin kayak ini, nang 6 rakaat aja nih, kayak ibadah 12 tahun. Nah. Dan riwayat dari Ibnu Umar, man shalla sita raka'atin ba'dal maghribi qabla ayyatakallama ghufira lahu biha dzunubu khamsina sanatan. Kada baris leh. Artinya barang siapa salat sunnah 6 rakaat sesudah fardu maghrib sebelum dia berkata-kata dunia, jangan berpandir dulu dengan perkataan dunia adalah ibadah tuntung bewirid itu langsung aja Ustaz menggawe itu 6 rakaat. Nah, ini saya diampuni dosa-dosanya oleh Allah selama 50 tahun. Oh, sekalinya diampuni juga dosa leh. Nah, nyamannya dosa diampuni 50 tahun. Batu pulang ditulis beribadah 12 tahun. Mungkin itu aku esok kalau lagi sembahyang ya. Cukup aja gitu aja. Amun yang mati hari itu juga amun kita nih hidup mau sembahyang terus ya Allah.
Tapi sembahyang terus kita. Nah, dosa diampuni 50 tahun, dicatat ibadah 12 tahun. Amun kada haur tadi amun kada ada saruan daripada pian kita marotet, daripada borukuan misalnya di palatar masjid, lebih baik sembahyang dulu. Sembahyang dulu. Makanya lah minta maaf lah. Dan kita nih ulun nih menghimbau pada diri ulun pribadi bang lah dan kepada nang kawanan nang biasanya mbok umpatan mbak Amalia mbah tuntung sampai maghrib nih nang kayak kita ada bemolitan kan baca dalail dah kalau malam Senin nih malam Selasa baca Buddha malam apa tuh Rabu baca baca apa tuh baca Maulid malam Jumat kita sembahyang hajat. Nah sebelum kita menggawe nang itu usahakan anak masyarakat itu digawe dulu. Soalnya pian lah ini memang ada hadisnya nih. Ibaratnya kita dahulukan gini. Biar nang bobodah tak telandong sedikit kada apa-apa. Gawe ini. Sayangnya kada digawe ini. Amun Mbak Abdulan tuh tak abdal menggawe ini kalau daripada baca Buddha. Tak abdal menggawe ini kalau dulu hanya kita bermaulidan. Tak abdal menggawe ini dulu hanya kita badalailan. Gitu nah. Tapi badalailan kita gawe juga mengkat awar bemudahan kita gawe juga cuman kita utamakan gini. Nah itu. Nih ulun membawa kepada diri pribadi pang dulu. Yang lainnya terserah aja. Nang utamakan nang anak merakat dulu kita gawe. Hanya kita menggawe yang lain daripada amaliah atau menjayasin atau apalah. Kayak malam Jumat dah. Malam Jumat itu kan kita sembahyang hajat 2 rakaat nih. Mun ulun biasanya menggawe 4 rakaat dulu. Jadi 2 rakaatnya kita di sini berjamaah jadi 6 rakaat jadinya. Gitu nah. Gawe 4 rakaat ya, 4 rakaat dulu kita gawe. Sembahyang dia maghrib malam Jumat deh. Batu sembahyang sunat mutlak hadiah kan. Lalu disambung lagi kita berjamaah sembahyang hajat di sini. Jadi 6 rakaat lah. Nah, supaya kita tak amalkan lumayan biarlah beribadah 12 tahun batu dihapus dosa, diampuni dosa 50 tahun. Umur kita misalnya 50 tahun misalnya lah. Nah, pas benar tau. Umur 50 tahun diampuni dosa 50 tahun. Nah, mungkin itu saja yang dapat kita baca pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita kawan mengamalkan. Mudah-mudahan seluruh ibadah kita terima Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan keseberatan diselamatkan daripada siksa api neraka dimasukkan ke dalam surga berkat kita mengamalkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW ini. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman istiqaman innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil 'afiyah. Allahumma rzuqna al ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' ta'ati wal 'ibadati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulama yang minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat lawan pian berataan. Taqabbalallahu minkum